that I want to say, thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Yes, you did. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Hmâo pran jua mơak mă bruă kơ Khua Yang. Ñu či jing mơnuih mă thâo klă rơđah biă mă kơ tơlơi pap Ơi Adai truh kơ ñu yơh. Amen. Ơi Êsai mă tơlơi pap kơ Ơi Adai. Lord, we thank you today for your goodness, Thank you for your love, for loving us when we were quite unlovable people. Thank you, Lord. Oh, thank you. Tỉnh Gia Lai. Điều hai, giáo tổng lệ này có giá trị trong một nhiệm kỳ 4 năm, năm 2024 đến năm 2028. Điều ba, truyền đạo Silver và chi hội Plei Nhã Dân chấp hành quyết định này kể từ ngày ký. Thay mặt Ban trị sự Tổng liên hội, hội trưởng Thank you, Lord. With a grateful heart. Yuan. Tha ƀing gơmơi ăt ih mă, trong kơ trong ih păng ƀing tha sang yang, mă kơ ană bă Ơi Adai, sang yang tơña Yuan mơ̆n. Ƀing ƀăng tơlơi ih, ƀing čang kuan, ƀing dŏ anai, ƀing hrơi, ƀing jing ƀing sĭt yơh. Mơ̆ng hlâo ƀing ta kâo kiăng ding hmâo jing sa boh sang Ơi Adai kơ ta pô. Laih anŭn, Ơi Adai mơ̆ laĭ glaĭ kơ ƀing gih, ƀing gih mă tŭ yơh tơlơi tui anŭn. Ră anai, mơ̆ng tơlơi mă bruă, ƀing hmâo thêm dơ̆ng, ƀing nao Ơi Adai, sang Ơi Adai, ƀing ta pô mơ̆ ih rai, kiăng kơ ƀing ñu brơi kơ bruă mă ƀing ta, ƀing hmâo tơlơi hiam klă. Mơ̆ng anai nao, mơ̆ng đaŏ pô mă, Ơi Adai či pơpơkhŭn ngă tơlơi hiam, ñu či ngă tơlơi hiam, tơlơi blai, kơ ƀing păng ƀing nao Ơi Adai mơ̆n. Laih anŭn mơ̆ng mơnit anai, mă mă, yua kơ tơlơi anai, hơ̆k mơak mơ̆n kơ ƀing nao Ơi Adai, mă hŏn, mă hŏn mơ̆ng lu, rơblan, ur kơ tơlơi kơtao, tơlơi gleh. Ră anai dua, năng ai dua gah tơlơi gleh mơhon, ñu či hŏk hĭ biă mơ̆n. Yua kơ guah anai anŭn, liên quan kơ sang Ơi Adai pơčuet ƀing ta mơ̆n, tơdah nao pơ plơi Dŏ Guah. Lĕ tlam anai, mơ̆ tơlơi jơnum ngă hiam dơ̆ng mơ̆n, mơ̆ thêm sa čô ding kơna Ơi Adai ba kơ ngă hiam. Tơlơi mơak kơ mơhon, năng ai ñu či hmâo lu tơlơi mơak yơh, yua kơ tơlơi pơtrao, ñu či hrŏ hĭ biă, tơlơi wĭl wa, ñu či ƀing gah lu hrup hăng lu hlâo dơ̆ng tah, tơlơi mơ̆ ding kơna Ơi Adai, tơlơi tui ñu kơ ƀing gah pơ plơi Dŏ Guah. Samơ̆ tơdah tui anŭn, ƀing sang Ơi Adai kah hăng ngă hiam, kah hăng plơi Dŏ Guah, ăt čang sang Ơi Adai pơčuet, kah hmâo mơhon, ƀing ta sang yang, sang Ơi Adai pơčuet, ăt djru lăng ba mơ̆n, tơdah djơ̆ kơ hră pơtao, tơdah djơ̆ kơ tơlơi hăng kơnuk kơna, mơ̆ng tơlơi ƀing ta đăng ký, mơ̆ng tơlơi ƀing ta ngă bruă kơ liên quan kơ thủ tục giấy tờ, thì čang rơmang sang Ơi Adai pơčuet, pô wai lăng sang Ơi Adai, ƀing ngă bruă sang Ơi Adai, ăt kring ba, djru ba, tơdah ngă hiam hăng plơi Dŏ Guah ñu ka ƀu tôm kơ tui, dơ̆ng anăn kơ ñu pô kah hăng tơlơi ƀing ta čang rơmang ôh. Ƀing ta čang rơmang či hmâo tơlơi sa hrơi, ƀing ƀăng tơlơi mơak anŭn či tơsĭt kơ sang Ơi Adai ngă hiam kơ anai. Sa dơ̆ng, mơ̆ng anai kâo pơala brơi kơ mục sư hội trưởng, Thường trực Tổng liên, Ban trị sự Tổng liên, či ih gơnam hơi mă kơ ding kơna Ơi Adai, kơ sa hrơi. Kiăng kơ, anai yơh či kơ hră kơ Ơi Adai hiăp, mă tŏ ih ƀăng tơlơi pơmĭn, tơlơi phrâo, tơlơi kâo, ăt mơ̆n yơh či tơlơi ƀing ta ƀing pha brơi kơ phung sang Ơi Adai ƀing hmâo tơlơi hlăm ƀing ta đaŏ. Anai kơ ding kơna tơlơi hră anai. Kính thưa quý đầy tớ Chúa, ban chấp sự cũng như toàn thể hội thánh, xin thay cho tất cả các đầy tớ Chúa, ban đại diện, chúng tôi có lời chúc mừng đến thầy cô truyền đạo Silver. Đến hôm nay thì nhận được chức vụ mới là quản nhiệm chi hội Plei Nha Dân chúng ta. Xin chúc mừng hội thánh của Chúa Plei Nha Dân có được ân quản nhiệm trọn thời gian ở đây để hầu việc Chúa với hội thánh của Ngài. Chúng ta cảm tạ ơn Chúa điều đó. Thưa hội thánh, thầy truyền đạo Siu Dân, xin lỗi, Siu Vua, là một học viên ở trong lớp trung cấp chúng tôi đó. Và tôi chúc mừng hội thánh bởi vì thầy được bổ về đây. Không trẻ cũng không già. Phải không ạ? Không phải là trẻ, cũng không có rất già, nhưng mà cũng đã là lên ơi rồi đó. Cho nên cũng đã kinh nghiệm được ở trong cái cuộc sống, gọi là từng trải cuộc sống, và cũng từng trải ở trong sự hầu việc Chúa với vai trò là chấp sự, cũng là thư ký của hội thánh Plei Breng. Và vì thế mà thầy đã được chọn làm lớp trưởng của lớp T3, lớp trung cấp á. Cho nên thầy cũng từng trải những sự hầu việc Chúa. Vì thế mà về hầu việc Chúa với hội thánh ở đây thì cũng có chút kinh nghiệm. Nhưng mà bước vào chức vụ á, thì hoàn toàn mới. Dù có trải qua là chấp sự hay là thư ký, lớp trưởng gì đó, nhưng mà vào chức vụ thì hoàn toàn mới. Vì thế mà xin ban chấp sự cũng như hội thánh và đặc biệt là mục sư Siu Bôn, là kinh nghiệm trước đây cũng giúp đỡ cho thầy Siu Bôn sẽ hoàn thành được chức vụ mà Chúa giao phó cho và kết quả tại hội thánh Plei Nha Dân chúng ta. Tôi xin thay cho ban đại diện có món quà nhỏ để gửi cho thầy trong ngày lễ bổ nhiệm hôm nay. Kâo kơ abih bang ƀing ơi adai, abih bang đaŏ, Plei Nha Dân, jing plei hơpơi, thŭn 75, či tŏ tŏ abih ñu, ñu, či rŏ ba ñu, či kơ mă, mơ̆ ih prong, sang jing, sang jing, đaŏ, ñu hiam. Thêm dơ̆ng hmâo jing ñu Adai. Kâo ba brơi mơ̆ng khối lĕ Jrai. Abih bang ƀing ta hơ̆k mơak, hmâo tơlơi iâu ruah thêm mơnuih, kiăng kơ djru bruă sang Adai, mă Adai dơ̆ng. Dơ̆ng mơak, ană ƀing anai ñu jing thư ký sang Adai Breng. Nao 2008, quốc tế năm. Mă Adai dŏ hơdip, ñam, Blung hlâo mơyang hĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai jing phŭn kơ tơlơi khăp pap prŏng prin. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, mơ̆ng anai. Jing ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai klôm, pô ngă hơget pơjơnum amăng bruă amăng tơlơi anai. Kơkuh kơ khua pơtô, khua Bun Phúc, jing akŏ amăng pul pơala amăng tỉnh Gia Lai ƀing ta. Kơkuh mơ̆n amăng anŭn, khua pơtô Ama Duy, khua pơtô Huen, wơ̆t kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai. Amăng anai kơkuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai Ama Hon, jing pô git gai bruă amăng sang Ơi Adai plei Čuêt, wơ̆t sang Ơi Adai plei Ñă, Yuan ƀing ta, wơ̆t sang Ơi Adai plei Dŏ Kuah tơlơi adih. Amăng anai kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai dŏ amăng tơpul iâu laĭ, hrup hăng ding kơna Ơi Mơsen, Ơi Mơse, wơ̆t hăng abih bang ƀing tha sang yang. Kơkuh kơ abih bang ding kơna Ơi Adai, amăng anŭn hmâo khua pơtô, pơtô Jao, pơtô Biơr, wơ̆t kơ abih bang ƀing tha sang yang. Taih čih hmâo rai hrŏm hơbĭt, wơ̆t kơ abih bang ƀing đu đaŏ. Kơkuh kơ met nong ayŏng adơi, yut kơyâo, taih čih. Ăt pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum amăng tlam anai. Kâo bơni kơ Ơi Adai, Ama pô mơyang amăng adai adih, pô bă blai tơlơi khăp pap prŏng. Hmâo pơklaih kâo mơ̆ng hlŭng tơlơi soh, hlŭng yang sat, pơjing kâo jing ană bă, mơnuih mă bruă kơ Ñu. Bơni kơ khua pơtô Ama Hơmi, jing pô ngă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, hmâo rai ngă hơget jao bruă hăng pơtô pơblang pha boh hiăp kơ kâo. Kơkuh mơ̆n kơ, bơni mơ̆n kơ khua pơtô Bun Phúc, ñu jing akŏ amăng pul pơala kơ war tơlơi phrâo hiam, Gia Lai ƀing ta, tui djru bruă hrăm ar ngă giŏng, laih hĭ dŭm tăp jao bruă. Bơni kơ tha sang yang, abih bang phung ƀing djru đaŏ amăng sang Ơi Adai plei Ñă Yuan. Ƀing gih hmâo tơlơi khăp hơeng, gưt tui hơdră dŭm tăp mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Abih pran jua tŭ jum gơmơi hmâo rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai amăng sang Ơi Adai plei Ñă Yuan ƀing ta anai. Bơni kơ amĭ ama met nong ayŏng adơi, neh wa ơi yă, nanao gum djru gơmơi amăng abih bang bruă. Ơ phung sang Ơi Adai, mông mơnit, amăng mông anai kâo kiăng pơrơđah mơ̆n pran jua pơmĭn kâo. Ơi Adai brơi kâo thâo hluh, thâo krăn. Ơi Adai jing pô rơgoh, pô hmâo tơlơi mơyang, laih anŭn pô bă hăng tơlơi khăp pap prŏng. Laih anŭn kâo ƀuh glaĭ amăng tơlơi hơdip kâo pô ƀơi anăp Ơi Adai ƀu năng lăp. Tơlơi grĭ grĕng amăng tơlơi hơdip, amăng bah jơlah, amăng tơlơi pơmĭn. Laih anŭn kâo ƀuh bruă sang Ơi Adai kiăng lu mơnuih hlak dŏ amăng tơlơi soh. Lu ƀing mơnuih dŏ jrŏk jơlan, lu ƀing mơnuih hơdip ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi kơñăm ôh. Laih anŭn kâo ƀuh biă mă, ƀiă đôč mơnuih hơduah tơlơi rơgơi kơnâo, tơlơi thâo pơmĭn, tơlơi thâo hluh, tơlơi huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Yua kơ anŭn mơ̆n amăng mông anai, kâo pơdah pran jua kâo hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta anai. Kiăng kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi pơgop mă bruă ƀơi anih sang Ơi Adai plei Ñă Jăn ƀing ta. Kiăng kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta hơdip tui tơlơi kơñăm, đŭng hlâo hloh hơduah dêh čar pơtao Ơi Adai, laih anŭn hăng tơlơi pơpă Ñu. Hơduah kơ tơlơi rơgơi kơnâo, tơlơi thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Hơdip laih anŭn ngă pơgiŏng hĭ hơdôm bruă Ơi Adai jao ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, kâo bơni kơ ding kơna Ơi Adai, kơ phung sang Ơi Adai plei Ñă Jăn, hmâo tơlơi khăp mơak tŭ jum gơmơi pơgop mă bruă hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Bơni kơ ƀing tha sang yang hmâo prăp pre rơmeh brơi gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yom biă mă. Gơmơi či tŭ mă hăng abih pran jua. Bơni kơ ƀing gih, čang rơmang kơ ƀing gih či pơgop hăng ƀing gơmơi amăng tơlơi khăp. Mă bruă hrŏm hơbĭt, pơdơ̆ng đĭ anih sang yang, čơdơ̆ng mơ̆ng anai truh pơ anăp, kiăng kơ bruă Ơi Adai đĭ pơprŏng amăng sang kơkuh pơpŭ ƀing ta. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai hơdơr nanao iâu laĭ brơi, iâu laĭ brơi gơmơi, kiăng kơ gơmơi dưi ngă pơgiŏng hĭ abih bang bruă Ơi Adai jao. Kơkuh hăng bơni kơ abih bang. Mông mơnit anai kâo sang anŏ ayŏng adơi ană mơ̆n, yơh đĭ tơlơi soh đĭ hơơč kơ Ơi Adai.